Lauda Sion Salvatorem, lauda ducem et pastorem, in hymnis et canticis. Quantum potes, tantum aude, quia maior omni laude, nec laudare sufficis. Laudis thema specialis, panis vivus et vitalis, hodie proponitur. Quem in sacrae mensa cede, turbae fratrum tuo dede, datum non ambigitur. Sit laus plena, sit sonora, sit iucunda, sit decora, mentis iubilatio. Dies enim solemnis agitur, in qua mens prima recolitur huius institutio. In hac mensa novi regis, novum Pascha novae legis, phase vetus terminat. Vetustatem novitas umbram fugat veritas, noctem lux eliminat. Quod in coena Christus gessit, faciendum hoc expressit in sui memoria. Noctis sacris institutis, panem vinum in salutis consecramus hostiam. Dogma datur Christianis, quod in carnem transit panis et vinum in sanguinem. Quod non capis, quod non vides, animosa firmat fides praeter rerum ordinem. Sub diversis speciebus, si ist altum et non rebus, latent rex eximie. Caro cibibus sanguis potus, manet tamen Christus totus sub utraque specie. A suo mente non concisus, non confractus, non divisus, integer accipitur. Summi virtutis sumunt mille, quantum isti, tantum ille, nec sumptus consumitur. Sumunt boni, sumunt mali, sorte tamen inaequali, vitae vel interitus. Mors est malis, vita bonis, vide paris unctionis, quam sit dispar exitus. Fracto demum sacramento, ne vacilles, sed memento tantum esse sub fragmento, quantum toto tegitur. Nulla rei fit scissura, sini tantum fit fractura, qua nec status nec statura signati minuitur. Ecce panis angelorum, Factus cibus viatorum, vere panis filiorum, non mittendus canibus. In figuris praesignatur, cum Isaac immolatur, agnus pascere putatur, datur manna patribus. Boni pastor panis vere, Iesu nostri miserere, tu nos pasce, nos tuere, tu nos bona fac videre in terra viventium. Tu qui cuncta scis et vales, qui nos pascis hic mortales, tuos ibi commensales, cohereres et sodales, fac sanctorum civium. Amen. Alleluia.